te imaginas a Ape Paraguay te ver vive apo pero ya pojina co despertador guaraní música paraguaya putepe ahí nos faltamos hay Aracaeve Ape música paraguaya ñajenducuri ahí Juan Carlos Oviedo pe Jaco Caraíña Arandúa Ginador Manuel Cañete Getamba Eo y Cuava Jaumombe Umita Sapu ahí temía veí pe estilo hoy Purúa, Jaumbojeño y Bacuea veí Juan Carlos Oviedo, ayer Paupecha. Upecha y Teja, ya Evanani, Gañete Guante, digo. Jetaco Tapiche Cuera, Pucua abajo por ahí, por la baña en esta pire. Que mil yambay, o ya por pete, estilo musical ya eso. Pete, o por ahí, hacha, o ya por cuá, hacha. Pepe Moñeña, de un mismo en Bacuera y mi mía, va puro río, por ahí, a Putebe. A Juan Carlos Oviedo Catoimbara Capupe, y de estilo propio, marca una diferencia entre todos los demás. Entonces crea un estilo propio de alta jerarquía musical. Y hablando de Juan Carlos Oviedo, a eso quería ir. Se está estabilizando en su razón de salud en el PS, necesita el apoyo de los amigos, de los que amamos la música nuestra. Catua y el mitad, venimos a Inimique, Ñamoinuchu P. Tapicharico te mejabe con Ñimiana. Abaco, patrimonio de la cultura de nuestra patria paraguaya son estos artistas y tenemos que brindarle ese apoyo muy especial. Espero la presencia de ustedes para que lo apoyemos en su razón de salud y para que pueda seguir brindándonos ese estilo muy especial. Y aunque no sea así, brindémosle la ayuda porque nos dio bastante cosas ya nos ha dado. Por lo tanto, recordemos eso y brindémosle el apoyo. Upecheite ñanañuave y don Juan Carlos Oviedo Pehuará, ja Peñaime a las órdenes, allá de Cuabará, y don Manuel Cañete, Erecuri, don Kemil Yambay, Ningo Tesoro Humano Vivo, pe allá de Cuabará, y junto a también Efren Echeverría, que ya nos dejó casi hace un año, Jacatuja de Cuera, Ojuputu, pe premio o me eva la UNESCO, pe reconocimiento como tesoro humano vivo, ñande paraguayo, allá de Cuabará, upeba, ñande orgulloso, vaina, chubicuera, ja. A ver, ñangareco, arañan de artista, ¿cuera? Este maíz peixeres ahí se cubre patrimonio, ¿más ese patrimonio de la patrimonio, tesoro humano vivo. Ah, tesoro humano vivo. Tesoro humano vivo o algunos también lo denominan patrimonio. Sí. Ñañe es patrimonio. Hablando de patrimonio. Ya ¿verdad? Ella le comiendo Ñañe Eva Curido Namacio Pe Palacio de los López, wi, a ver, Pe Cabildo, wi. Hakatu, umimba Upeisa y tenda ya por ahí meteri, va ella pajera, umimba ningo hoy dentro del patrimonio cultural de la nación, allá pa Upeisa, no haya violento y nada. No, ni hoy por ahí, pero ¿dónde se te palajera comida con? De mí que nace. 7 tesoros del patrimonio cultural material de Asunción. ¿Va esa era? ¿De mi llena? 7 tesoros del patrimonio cultural de Asunción. Del patrimonio cultural de Asunción. Sería como, fíjate que anteriormente teníamos los 7 maravillas del mundo antiguo, después 7 maravillas del mundo actual y todas esas cosas. Y también Paraguay se pone a tono de esto y tiene también sus 7, pero son 7 patrimonios en este caso. Jamarico P7. Pega las 7, Jaime. Oye, una gente que dice 7 son las maravillas del mundo, 7 son los pecados capitales. Nos estamos ahí con las 7. 7 pagadores, había jugado función patronal, hay 7 pagadores. A ver, bueno, por ejemplo, primero, pega hoy elegía por vía interna escuela la votación y ya pues allá. A veces ya pues güey. Internet ya pues la votación. votaban así. Ahora acá épico peba. 2009. Era muy hoy. 2009 y en adelante y a Peña está para ahí porque todo tiene México, tiene todo su patrimonio, pirámides, cada pueblo, países, así añandela ya faltaba. Entonces a partir de 2009 ya por la votaban electrónica, ya se volvía red y salieron los 7 que son: 1, Palacio de los López; 2, Panteón de los Héroes; 3, Cabildo de Asunción; 4, Iglesia Catedral; 5, Hotel Guaraní; 6, Teatro Municipal; y 7, el Templo de Trinidad. Mira, en la bebé ya es año, este es el segundo, este es el tercero, el Cabildo. El cuarto. Es la Catedral Metropolitana. Catedral Metropolitana, sí señor. Ahí está Hotel Guaraní. Y el Teatro Municipal. Y el templo, o sea, la iglesia como se le debe Trinidad. A las 7
este tesoro del patrimonio cultural material de Asunción a partir del 2009. Moco, ¿y tu pavo hija peo tela se extrañaba? Bueno, generalmente se fija en los estilos de la arquitectura esto. Tenemos, por ejemplo, el templo de la iglesia, ya sea catedral y de Trinidad, y el Panteón son el del Palacio de López, son lo que en la arquitectura le llaman renacentista. Ah. Sí, tienen renacentista y tienen las columnas altas. Si vos pasás por frente al Panteón, vas a fijarte que tiene altas las columnas, así como 10 metros por allá lleva. Bueno, ya la hice la estilo renacentista. Además, en el capitel, dintel, no era, o paja, columna. Tienen otra vez un estilo greco-romano, que son los dorios, jónicos y corintios. El Panteón, por ejemplo, tiene estilo corintio. Ahí arriba, la parte última, ya donde van a ir los... la cúpula. Pero pacueteo de columna. Y tiene adorno, así parece, son hojas de acanto, se llama. De Grecia viene esa cultura, ¿verdad? Hay edificios que tiene dórico, el estilo, las columnas. Y hay otro jónico. Y están los corintios. Esos son los tres estilos que entró cuando el mariscal se fue. En el 1853-54 vinieron los profesionales y ahí vinieron los arquitectos Tarlo y Ravisa y trajeron el estilo y se llama estilo renacentista, y ellos pusieron en práctica en los principales edificios, y casi la mayoría son de aquel tiempo, a excepción de Hotel Guaraní, que fue inaugurado en 1965 por ahí. Pero los otros allá por 1850, 53, 46, así eran el tiempo de la inauguración. Pero Hotel Guaraní nigo oputarei curi hace 10, 20 años allá. Ángaramo y Coyegui. Sí, oye, matino llegué curi de uno. ¿Cuándo funciona allí? ¿O funciona allí? Sí, funciona allí como 10 años por ahí estuve en reconstrucción y todo eso. A Y un ahora tiempo, ya funciona. un tiempo que a poco ese oye yo coja un auque y yo que ojo y yo mi chinglo allí que bañete pero peango pe y poji cuegui ya salambimo ya pojina y gupe pero Hotel Guaraní gupe oina y butu y chava. Pese genduma. Opea o caru cuape y huire ahí oye ya poco que te envía por ambas yepe vai que tu esa oye yo cobe y yo que hago hina Hotel Guaraní. Pues minte vos esta pisa curan y tu atienda porque yo va a poner a ver y ya ne mando a minte tu paore ñañeno por ejemplo peango que hago la votación pe. A pengo diga tu ñambo que ahí ñande tu paola Encarnación. O peisante ahí pe tu paoña San Lorenzo pe. Pe tu paoña pe San Lorenzo ya juego Gina Fernando de la Mora. Sí. Para que ya juego a la izquierda. Sí, ahí pe tu paolu que ahí son estilos muy especiales de construcción. Oye, mi oye, que plano oye, que el Vaticano. Pero iba a Yaguarona ahí por Yaguarona, no estamos muy miente, aña hombre, upata y pucuta. Y pucuta, ya vea. Chacha pues sabe, muy malo me Ya pues sabe muy pico. Bueno, ya entonces ya de patrimonio cultural ya eso ve. Vaya la llena con la música. Haya ure coco anga pete pura hey y gusto pa yepe baja ore coco pete mensaje a ver pues pejina coa así canta mi patria a don mano y cuata hina mao pa yapoa mao pa muy música ve super. Pecara y ojai añeteba de cueja en la y música apona. Detalles ahí ponado ya pues Lionel Enrique Lara. Ojai. Florentín Jiménez, tú yo topas ni muy de Buenos Aires, peja, Pepe Moviñe, pues no hay cuay. Comba, vais a coger a. Así canta mi patria jera. Ña genduta en la versión del grupo Vocaldos. Este me pero entonces ya a mañana y a poco ahora me lleva a Noelia. UPCT, entonces por ambaite que na PM umimba de PM ya potabaco ahora ya yo topa yedita ambue ahora Paraguay TV rupibe hayajaca tu ese música paraguaya pupe. Bueno.
con vos. Recogiendo dulce, suave frescura en el arroyuelo, subiéndose eterna, límpida gracia en los trinales.